Аԥснытәи, Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи аибашьра аахазнацаз рассоциациақәа аусеицуреи аицхыраареи рзы аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵахьан бжьышықәса раԥхьа. Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттә рфонд ахантәаҩы Бадри Агрба иҳәеит, изларылшо ала ишеицхыраауа. Уажәы Гаграҟа иааз хҩык аибашьра аветеранцәа ршьапқәа ирымоу апротезқәа рыԥсахуеит. Уи азы Аҟәа еицәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Ахадеи. После встречи с президентом, Ҳара арахь ҳаара алыршахеит ҩ-республикак рхадацәа реицәажәара ашьҭахь. Абри аус аҿы акыр ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи Аԥсны ахаҭарнак Приднестровиа Молдавиатәи Республикаҿ иҟоу Гарик Кәпалбеи. Гагра ҳанхоит апротезқәа ахьыҟарҵо азааигәара. Зегьы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Протезқәа ҟарҵахьеит. Уажәы аҩбатәны иҟарҵоит, 11 шықәса азыҳәангьы иҟан, усҟангьы рпротезқәа ҟаҳҵеит, иҟарҵеит Аԥсны. Ус ҳарзыԥшуп ауаԥсаагьы, ҳҩызцәагьы, уагьы ааҩык рҟынӡа, 10-ҩык рҟынӡа ыҟоуп протезқәа ҟаҵара зҭаху. Ҳа ҳаиқәшәоуп, иаауаз изаауазар. Иазгәаҭатәуп Приднестровиа Молдавиатәи аибашьра иахҟьаны актәи аҩбатәи агәыԥқәа змоу аинвалидцәа 168-ҩык шыҟоу. Аҳәынҭқарра излалшо ала дара ирыцхраауеит, ирзаархәоит автомашьына Жигули ҳәа изышьҭоу. Ҳара ҳтәыла уи аҩыза алшара амам. Насгьы иахьазы аибашьра аинвалидцәа ҳәа ашәҟәы иҭагало 2700-ҩык атәанчахәы рзыршәоит. Аиԥылараҿ убасгьы ирылацәажәеит аибашьра аинвалидцәа ргәы иҵхо азҵаарақәа. Иҳәан Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликаҿ инхо аинвалидцәа политикала ишеиҩшам, рызегьы еиҿкаарак ишеиднакыло. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.